Hello friends, nikho pha, nikho pha imu sao, Pau Pathen ithangvah uvin. Jani live streaming musical charity show ibol nauva chun, kana sei haimil khat aumin, kithopina thei ichan ham ti hi kana seipon last date na. Chule submission date dinga kana seipon na. Hia kan sei got hin in hethem lou ichan ham ti ana helou ho dinga chun hin sei inge katin. Hiche kasei masanga chun kei jong kagel in hile, pelut vah ding chu kanom in hinla, akah lah a hi themkhat kei jong kaboina ding khat aumin, ajeh chu, Pherzawl District langa village volunteer ho kithopina dinga jong hi, date 28 kah a hi, tu toh date 28 kikah a hi, lasa dinga eihin kou leu concert khat um jeh a chun, hiche charity show mama hin, volunteer ho kithopina ding mama eihin kou jeh uva chu, chukah a chu la ho jong kavet ding, kakichuh ding ahi jeh a chun, kei jong phat themkhat neina peuvin lang na. Hijeh chun, hiche date 28 a gamla val a tilou, tipou tin chukah a hin, koi tabang hijongle, kithopina thei chan a hin kithopi jing thei uve ti chu, iga kihetsah u hintin, adehset a gamdanga loi le gol a um ho sopi u le nao, Manipur lang hi la boi tan gamdanga hon, eithei chan in hung gelkhoh u tin ti, eithei chan pankhom u te ti chu ikitem nom nau hintin, chutin la frontline a, adeh a frontline khu tilou a, frontline lou a khu dang dang eiho lhanga um ho jong pan hin lau hite, ilahna ban uva ti chu achaina kin sei hintin, date 28 April Sunday 2024, chini chan khu akihong in, chini a isubmit diu, ikithokhom nau hi, amaho koma pehlutna iga nei diu ahi ti chu achaina kahin hetsah nahiuve. Kipa e, imu kit uva kah a dingin, damsel sel taute. Bye bye.